armsad sõbrad, kui ma vahete vahel loen pühapäevase jutluse aluseks antud pühakirja teksti veidi lühemalt, kui see on kirikukalendris ette nähtud, siis täna pean ma vajalikuks lugeda pisut pikemalt. Meie selle pühapäevane epistel on võetud Apostel Pauluse teisest kirjast korintlastele, selle kirja kolmandast peatükist ja õige vähesed salmid, ainult salmid 4, 5 ja 6. Aga mina tahaksin alustada lugemist, kui mitte päris kirja algusest, siis vähemalt selle peatüki algusest esimesest salmist. Nii et ma loen teile Apostel Pauluse teise Korintuse kirja kolmanda peatüki esimesed 6 salmi. Apostel ütleb siin oma lugejatele, oma Korintuse kogudusele nõnda. Kas peame jälle hakkama ennast soovitama? Või on meil vaja, nagu mõnel teisel, soovituskirju teie kätte või teie käest? Ei, teie ise olete meie kiri, kirjutatud meie südamesse, igale inimesele mõistetav ja loetav. On ilmne, et teie olete Kristuse kiri, meie teenimistöö läbi valminud kiri, mis ei ole kirjutatud tindiga, vaid elava Jumala vaimuga. Ka mitte kivilaudadele, vaid lihastele südamelaudadele. Niisugune usaldus Jumala vastu on meil aga Kristuse kaudu. Meie ei ole ju iseendast kõlblikud midagi lugema oma teeneks, just nagu oleks see meist endist, vaid meie kõlbulikus tuleb Jumalalt, kes on teinud meid kõlblikuks teenima uut lepingut, mitte kirjatähe, vaid vaimu lepingut, sest kirjatäht suretab ja vaim teeb elavaks. Ma tahan siit sellest epistlist tuua esile kolm minu arvates väga olulist tähelepanekut, mille kõikide ühiseks märksõnaks on kiri. Kõigepealt siis Apostel Paulus ütleb Korintose kristlastele, Korintose kogudusele, et nemad on tema kiri. Selles lõigus Apostel Paulus justkui vabandab või õigustab ennast. Ta ütleb korintlastele, et tal ei ole vaja nende juurde tulemiseks või nende õpetamiseks mingisuguseid soovituskirju, tal ei ole vaja oma autoriteeti, oma apostli ametit kuidagi õigustada, kuna Korintose kogudus ise ongi tema parim soovituskiri. Mida ta selle all silmas peab, on see, et Korintose kogudus oli tema enda rajatud. Tema oli selle, nagu ta teisal ütleb, ise sünnitanud koos kõigi selle voorustega ja paraku ka rohkete puudustega. Apostel Paulus kasutab seda vabandust või õigustust või kaitsekõnet, aga kohe ka selleks, milleks ta teab ennast tegelikult kutsutud ja seatud olevat. Ta kasutab seda evangeeliumi kuulutamiseks. Just sellisel viisil, nagu Apostel Peetrus ütleb oma esimeses kirjas. Ma tsiteerin, Peetrus pöördub siin Väike-Aasia kristlaste poole ja ütleb neile nõnda, pühitsege Issandat Kristust oma südames, olles alati valmis kostma iga ühele, kes teilt pärib aru lootuse kohta, mis teis on. Just seda Paulus siin teeb. Ta alustab justkui sellest, et ta õigustab või vabandab ennast, et ta annab justkui korintlaste ees aru oma enda ametist ja autoriteedist,
aga tegelikult annab ta hoopis aru, nagu Peetrus siin ütleb, lootuse kohta, mis temas on. Ta kõneleb usaldusest Jumala vastu Kristuses või usust Jumalasse või ka usu või meelekindlusest, nagu seda vahel tõlgitakse. Peetrus muide kasutab selles salmis, mida ma tsiteerisin, pühitsege issandat Kristust oma südames, olles alati valmis kostma iga ühele, originaaltekstis kreeka keeles sõna apologia. Ma usun, see kõlab teile tuttavalt. Andke vastust või kostke, see vastuse andmine on apologia kreeka keeles. Ka eesti keeles on olemas sõna apologia, mis tähendabki kaitse, kõne või vastus või ka kirjutis enda mõtete varasemalt esitatud väidete selgituseks ja kinnituseks. Mulle tuleb meelde ka ingliskeelne sõna apologize, mida tavaliselt tõlgitakse kui vabandust paluma või andeks paluma, aga mis õigupoolest sisaldab ka seda selgitamise momenti. Vahel negatiivses mõttes ka enese õigustamise momenti, aga positiivses mõttes just nimelt selgitamise momenti. Ja seda apostel Paulus siin ka kohe teeb. Ta ei jää mitte enda õigustamise või vabandamise juurde, vaid ta läheb edasi. Ja kui ta ütleb, et Korintuse kogudus on tema enda parim soovituskiri, siis ta jätkab, et tegelikult ei ole muidugi tegemist mitte tema kirjaga, vaid tegemist on hoopis Jumala vaimu kirjaga. Kirjaga, mis ei seisa mitte kivi tahvlitel, ei ole raiutud kivi laudadele, vaid on kirjutatud, nii nagu Paulus siin väga kujundlikult märgib, lihastele südame laudadele. See kivi tahvlitel kiri, mida Paulus siin nimetab, on muidugi Moosese seadus või nagu me seda vahel ka nimetame, vana seadus või vana leping või koguni vana testament. Ja selle vastand on siis see, mis on kirjutatud südamesse või südametesse. See on uus seadus või uus leping või uus testament ehk evangeelium. Evangeelium, mis tähendab rõõmusõnum või hea sõnum. Rõõmusõnum, hea sõnum Jeesuses Kristuses teostunud lunastusest. Kõneldes siin sellest, et Jumal kirjutab selle uue seaduse või uue lepingu inimeste lihastele südame laudadele, viitab Paulus muidugi vanale prohvet Jeremia ettekuulutusele. Ma loen selle veidi kärbituna ette. Vaata, päevad tulevad, ütleb Issand, mil ma teen Iisraeli sooga uue lepingu. Ma panen nende sisse oma seaduse ja kirjutan selle neile südamesse. Siis ma olen neile Jumalaks ja nemad on mulle rahvaks. Siis nad kõik tunnevad mind nii hästi pisukesed kui suured, ütleb Issand, sest ma annan andeks nende süü ega tuleta enam meelde nende pattu. Nii kirjutas prohvet Jeremia mitusada aastat enne Paulust ja enne Kristuse sündi siia maailma. Meie kristlased usume koos Paulusega, et Jeesuses Kristuses on need sõnad täide läinud. Jumal on teinud uue lepingu, mille ta on kirjutanud meie südamesse. Ta on annud ennast meile tunda oma täiuses ja oma armastuses. Ta on annud andeks ja kustutanud meie süü ja ta tõotab, et ta ei tuleta enam meelde meie pattu, kui me anname ennast usus tema andeks andva armu hoolde. See on see
Jumala vaimu kiri, mis on kirjutatud meie lihastele südame laudadele. Vana seadus või vana leping Moosese seadus toob hukkamõistmise ja surma, kuna inimene ei suuda selle sätteid täita, vähemalt mitte täielikult ega täiuslikult. Ja alati, kui inimene selle seaduse, see tähendab mõne Jumala käsu vastu, eksib ta Jumala enda vastu, pöörab Jumalale selja, ütleb temast lahti, lahutab ennast tema armastusest ja tegelikult ka oma enda elu allikast. Vana seadus suudab meile meie patte meelde tuletada, aga tuletab ühtlasi meelde seda, et me oleme määratud hukkamõistule ja surmale. Uus seadus või uus leping, ehk evangeelium, hea sõnum, rõõmusõnum Jeesusest Kristusest, toob aga elu, kuna see kingib inimesele andeks andmise, see kingib meile uue alguse võimaluse. See kinnitab meile, et Jumal ei taha meid mitte hukka mõista ega hukka saata, vaid Jumal tahab meile armu anda. Ta tahab, et me võiksime elada puhta ja rõõmsa südamega tema ees nüüd ja igavesti. Kristuse poolt lunastatud, see tähendab vabaks ostetud inimene, ongi tõeliselt vaba. Ta on vaba patu süüst ja karistusest, kuna Kristus on tema ees surnud ja tema karistuse kannud. Ta on vaba surmast ja hukatusest, aga Jumala vaimu väes, kui Jumala vaim tõepoolest elab tema sees ja teda elustab ja pühitseb, siis on see inimene vaba ka patust endast. Vähemalt talle on antud selleks võimalus. See ei ole mitte lihtne ega kerge tee. See nõuab oma risti enda peale võtmist, nagu Jeesus ütleb, ja temale järgnemist. See nõuab enda salgamist, oma pahedest lahti ütlemist, kiusatustele eitavalt vastamist, aga see on võimalik. Ja see on võimalik tänu sellele, et meie süü ei lasu koormana meie peal ega rõhu meid maha ega kisu meid tagasi, vaid me oleme puhtaks ja vabaks tehtud. Ja iga kord, kui me oleme taas eksinud, aga pöördume kahetsuses ja meeleparanduses Jumala poole ja anume tema armu ja armastust, sellepärast, et meie teda armastame, sellepärast, et me oskame olla tänulikud ja hinnata seda, mida ta on meie heaks teinud, siis me võime teada, et meie süü on andeks antud, meie süü on kustutatud ja Jumal ei tuleta meie patte enam meelde, nii nagu ta tõotas juba prohvet Jeremia kaudu. Aga see, et meile on meie süü andeks antud, et see on minema pühitud, et Jumal ei tuleta meile enam meie patte meelde, et meie südamesse on kirjutatud Jumala vaimu uus seadus. Sellega on seotud ka kolmas punkt, mida ma tahan rõhutada ja nimelt Apostel Paulus ütleb oma lugejatele ja see tähendab meile kõigile, et meie oleme Kristuse kiri. Kristlased peavad eeskätt oma eluga, oma uue eluga pühas vaimus ja Kristuses andma tunnistust Kristusest endast, olema nagu Apostel Paulus ütleb, tema kiri, taoline kiri, mis puudutab, kõnetab, kutsub, isegi paelub ja vaimustab ka neid inimesi, kes veel ei tunne Kristust. Ja see on suur kutsumus ja ka ülisuur vastutus. Võiksime öelda, et kui inimesed, kes on meie ümber, kes veel ei tunne Kristust, ei ole meie peale vaadates
positiivselt huvitatud sellest, millesse me usume ja mida me oma kirikutes teeme, siis meil pole mõtet neid inimesi ka sinna kutsuda, kuna järelikult ei ole meie elu kooskõlas meie kutsumusega. Need sõnad võivad tunduda väga karmid ja välistavad, aga nii see on. Me saame inimesi veenda eeskätt oma enda uue eluga, oma eeskujuga, mitte oma sõnadega. Sest kui meie teod, meie elu kõneleb vastupidist meie sõnadele, siis me tõukame inimesi tegelikult ka Kristusest ja Jumalast eemale. Ma olen kuulnud üsna sageli ütlevat, et mul ei ole mingeid probleeme Jumalaga, küll aga on mulle tihti peale probleemiks tema maapealsed esindajad. Sellel peetakse esmajärjekorras silmas kirikut, vaimulikke, eriti nii-öelda kõrgemaid vaimulikke, aga viimselt kõiki kristlasi. On tõsi, et me ei ole sõna otseses mõttes Jumala maapealsed esindajad, sest Jumal saab ilma meietagi suurepäraselt hakkama. Aga inimesed teevad oma otsuse Jumala kohta või õigemini selle kohta, kas pöörduda Jumala poole või mitte, väga sageli, just nimelt nende nii-öelda tema maapealsete esindajate ehk meie kõikide järgi. See on suur kutsumus, suur vastutus olla Kristuse kiri. Muidugi on kõiges selles ka paras annus silmakirjatsemist ja enda teistest paremaks pidamist ja tihti peale on taoline suhtumine ka ülekohtune ja otseselt halvustav. Pole midagi parata. Inimesed on pahelised, nii nagu paraku ka meie ise. Aga siiski on siin midagi, nagu ma ütlesin, äärmiselt olulist, mille üle me peame tõsiselt ja sagedasti järele mõtlema ning sellest järele mõtlemisest tulenevalt vajadusel ka oma elu muutma. Jah, tõsi on see, et tihti peale need inimesed, kes teevad kirikule ja kristlastele etteheiteid, ei tee seda mitte siiralt, nende huvi ei ole mitte siiras, aga see ei pea meid õigupoolest huvitama, sest mis meid huvitama peaks, on see, et meie elu oleks kooskõlas meie usuga ja meie sõnadega hoolimata sellest, mida inimesed meist arvavad. Teades, et kui see on nii, siis on võimalik ka see, et inimesed tõepoolest loevad meid kui Kristuse kirja ja tulevad tema juurde. Ja ma usun, et me kõik võime seda teataval määral kinnitada, kuna loodetavasti on meil igaühel mõni taoline tõelisest kristlasest eeskuju või näide, kelle peale vaadates me võime öelda, et jah, tema on mind kinnitanud, inspireerinud, võib-olla koguni veennud. Vähemalt minul on sellised inimesi päris mitu ja ma olen nii neile kui Jumalale nende eest ülimalt tänulik. Ja ma palun, et Jumal esiteks hoiaks mind inimesi temast eemale peletamast ja annaks mulle jõudu ja head tahet ja oma püha vaimu, et ma võiksin kuidagigi olla inimestele abiks nende teel Jumale juurde. Ja ma usun, et see peaks olema meie kõikide palve. Apostel Paulus toob siin selles samas teises kirjas korintlastele, samas kolmandas peatükis järgnevalt näite Moosesest, kelle nägu pärast Jumalaga kohtumist niivõrd hiilgas, et teised inimesed, patused inimesed ei võinud sellesse vaadata. Mooses pidi Jumala mäelt tulles või Jumala telgist tulles oma näo kinni katma, sest inimesed
ei talunud seda Jumala pühaduse hiilgust või kiirgust või sära, mis Moosese palgelt paistis. Meile on Apostel Pauluse sõnul antud võimalus vaadelda Issanda kirkust katmata palgega. See on sama, mida ütleb ka Apostel Johannes oma evangeeliumi alguses. Ja sõna sai lihaks ja me nägime tema kirkust või tema auhiilgust nagu isast ainusündinud poja kirkust või auhiilgust täis armu ja tõde. Keegi ei ole Jumalat kunagi näinud, ainusündinud poeg on meile temast teate või sõnumi toonud. Me oleme Kristuses näinud Jumala enda kirkust ja see kirkus seisneb eeskätt tema ennast andvas armastuses. Aga Apostel Paulus jätkab, nüüd peame meie ise, ja see on ülimalt oluline, nüüd peame meie ise olema selle Jumala kirkuse peegelduseks, et inimesed meie ümber võiksid see läbi, see tähendab meie kaudu, leida Jumala ja temas igavese elu. Ja ärge võtke minu sõna selle peale, vaid tõepoolest loeme, mida Apostel Paulus kirjutab. Meid kõiki, kes me katmata palgega vaatleme Issanda kirkust peegeldumas, muudetakse samasuguseks kujuks kirkusest kirkusesse. Seda teeb Issand, kes on vaim. Muidugi kõneleb Paulus siin ka sellest, mis sünnib kord aegade lõpul, kui me tõepoolest olemegi Jumala kirkuse täiuses. Aga see ei ole ainult see. Kuna ta räägib siin vanast seadusest, vanast lepingust ja uuest lepingust, Moosesest ja Kristusest ja kindlasti ütleb seda, et meie, kes me oleme näinud ja kogenud Issanda kirkust, tema armu valgust, tema halastust ja armastust, peame olema selle peegelduseks siin maailmas. Me peame olema Kristuse kiri, et inimesed meid nähes saaksid sellest samast Jumala kirkusest, see tähendab tema armastusest puudutatud, et nad pöörduksid selle poole, et nad laseksid sellel ka ennast puhtaks pesta, oma patud andeks saaksid ja samuti koos meiega igavese elu päriksid. Näete, kuidas Apostel Paulus, alustades justkui enese vabandamisest või õigustamisest, jõuab lõpuks välja Jumala kirkuse ja armastuse rõõmusõnumi kuulutamiseni. Ja just selline peaks olema ka meie meelsus. Olla selleks Kristuse kirjaks siin maailmas, et võimalikult paljud inimesed võiksid leida pääsemise.